Pictiúr iwwer a tree. Lá spraoi san Ardchathair. Seoil an cholín álín isteach agus tá Spáinne scríofa a tíléine. Tá gruaí gomh irtí agus tá sí ag gáire. Is léir go bhfuil anáthas irtí ag teach á hÉireann agus céim fá nach méach. Tá ban, cholín agus buachail ann chun fáilte a chur roimh an gcalín álín seo. Tá na cholíní churas timpeall bhaile clia bhus ag féach an roiig na cáiliúla. Buineann siad tatna bhas an lá, feiceann siad ard ifig an phoist agus an spéacha nó an stiletto in the ghetto mar ag léim é héanaar. Níl éon turasóirí eile an mus. Tá sé sin beagáiní nat nach bhfuil. Tugann siad cuairt an sin choláiste na trínáide. Tá an aimse beagáinín scamalach ach a loid tá sé tirim. Tá náid plódathe le scoláirí. Tugann siad cuairt an leabhar cheannis, an leabharlann agus tar éis é sin tain siad go dtí an béalann chun cúpán caifé a fháil. Tar éis é sin go léir tugann siad cuairt bhíos farc an crogic, tugann siad cuairt freisin stad a bhíomha nó bóthar Lansdowne mar ag léim é héanaar. In dhiaidh sin tugann siad cuairt Gardaí na Nanmhatha, chun na Hanmhatha go léir a fheiceáil. Deire tugann siad cuairt ard aglis naomhpáric. Bíonn béle deas acu an mélan shráid grafton an sin. Burc son tanamatar an mélan. Tá málaí siopadáireachta an sin in Acaló agus is dóigh go bhfuil siad lán de rudaí deasa. Tá léiriú den drama de fial John B. Keane siúil in Eochlan na Monastrach. Tusaíonn an drama hart a thugta clúgas dóilm, tá siúla gom nach nearna na cholíní dearmad mar níl tasc ná túris gurthú. Neadar cá bhfuil siad. Béidir go bhfuil siad is an sin. Tá siúlóid fada go leir áráid ó shráid grafton go dtí Eochlan na Monastrach ach mar a dean an seanúcail. Géiríonn beirt an bóthar.